channel Sunu Kuat. Kali ini saya akan membahas tentang pengobatan, cara mengatasi merpati ngorok ya teman-teman ya. Kan ini sekarang lagi musimnya ekstrim, kita harus berhati-hati dengan kondisi seperti ini. Saya sekarang cara pengobatan merpati yang ngorok ya teman-teman ya. Dengan ini teman-teman, joki vet teman-teman ya, joki vet. Caranya ntar ya teman-teman ya. Pertama-tama burungnya saya jemur dulu, secukupnya lah ya teman-teman ya, nyampe agak-agak kepanasan gitu. Sebelum dijemur burung jangan dikasih minum dulu, ntar biar minum obat ininya lancar ya, nggak gimana gitu kan langsung minum kalau belum dikasih minum ya. Oke teman-teman ya. Sekarang ini burungnya udah saya ambil ya bro, yang mau saya obatin. Langkah selanjutnya saya jemur dulu ya bro, kira-kira secukupnya lah, asal panas saja ya bro ya. Sebelum dijemur jangan dikasih minum dulu, ntar kan biar minum obatnya terasa cepet gitu. Kalau udah minum kan biasanya minumnya agak-agak susah. Oke bro, langsung saya jemur sana ya bro ya. Ayo bro. Ini dulu lagi jemur burung yang dijemur ini ya bro ya. Ini bro, dijemur dulu bentar, agak-agak lama lah ya. Udah dulu ya, biar nunggu jemurannya dulu. Nah dulu lagi, lanjut lagi ya. Sekarang udah beberapa jam ya bro, langsung aja ambil ya bro, langsung aja. Kita masukin kandang dulu. Tutup dulu. Ini caranya bro ya. Ini joki vetnya ya bro ya. Udah diain air, udah kita taruhin aja di sini secukupnya biar warna kuning, warnanya sampai kuning ya bro. Warnanya udah menguning ya tuh. Oke, sekarang nih ya, langsung kita kasihin aja. Kan dari tadi pasti pengen minum ini tuh, biar nggak apa-apa, biar minum banyak, biar sembuh ngoroknya. Tadi sekilas saran saya ya, kalau buat merpati yang ngorok dikasih joki vet ya bro ya. Semoga bermanfaat bagi burung teman-teman ya, biar sembuh kalau lagi ngorok. Sekarang udah dulu ya bro ya, jangan lupa like